Gelde háftar máze Bormar Information Minister Doctor U Pe Ming e zimma loiyaré Indonesiar máze eggúa delegation giyé, zibá niki senior leadership training or máze cámil óibolla giíl. Hé delegation híba aijja Indonesiattú Rangoonor máze wafes aiyédde thaimor máze Rangoonor International Airportor máze U Konire eggúa maincé guli mariyaré cóhid gorí félaiyé. U Konir fúañti aró háñtzon maincé zohóm faiyé. U Koni hoóde íba eggúa Bormar musolman, zibá niki Bormar máze asé dé hár musolmanolla awaz tulé dé héndilla eggúa musolman. Ar NLD r partir edda Daw Aung San Suu Kyi r hás maincór bútore U Koni yó asé. Ar híbar babote muúmikká hóbor faidde óite gile onoráre sóiyi hóbor zanaiyum.